Kwanela kushona bosigcoko siyancinca. Siswati sase siyalahleka. Ya. Kanti sithini Siswati? Sithini Siswati sibali? Nangu dzadzewethu nangu lamathenjwa asihlolela imihlolo. Wentani sibali? Dzadzewethu lani nebe kunene wenza. Washada sibali. Nakenza ke dzadzewethu. Ungumfati. Dzadzewethu ufuna kuphatha emakhala amabili, ufuna kuphatha likhakhakhe. Aphindze aphathe likhala lakubo. Njani sibali? Kwaye kwentiwaphi ngesiSwati lokho? Hayi khona sibali. Hayibo, hayibo, hayibo. Kanti siSwati sithini? Baphila silungu sibali. Thathe wethu phela wena sowenza. Uma sowenza nje awusathi parapara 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 tindzaba tasekhaya. Kunjalo sibali sowungumfati webandla. Lekhaya washiya bomnakenu. Washiya bodzadzewenu. Wakhishwa ekhaya ngokusemthethweni Sayipokota sibali. indishi yakho yapokotwa kwathiwa hamba uyolungisa tindzaba tasekhakhakho. Uma unasonaka tindzaba takini tasekhakhakho titawunakwa ngubani? Ya Hayi sibali. lamathenjwa mani, hayi lamathenjwa mani. Akanake Kanti sithini tasekhakhakhe. isiSwati? NgesiSwati wena lamathenjwa awutiphendvuli tindzaba lotive ngadzadzewenu lowasala longenze ekhaya, lowasala lekhaya kini. Kunjalo sibali. Noma-ke ngabomnakenu lebasala lekhaya. Qinisile sibali. Wena ngesiSwati umupha indlebe dzadzewenu makasa asathi hey nabakithi asathi ngithi angikubikele ukuthi mina nasibanibanyana uyathi la khaya asisavisisani. Kunjalo sibali Uthi wami. ungamupha indlebe bese uyambuta ngesiSwati ukuthi hawu ngiyeva dzadzewethu ngiyeva mgabathela. Umfati welikhaya wenta njalo Engabe sibali. bosowumbikele yini bhuti lomdzala nangabe sokusele bhuti lomdzala khaya Inhloko engabe yekhaya. bosowumbikele yini make uyabo Injalo lento Siswati sibali. leso. Siswati sibali. noma sakubikele dzadzewenu wena lamathenjwa dzadzewenu lohlele ekhaya lokungenzi noma loyo mfowenu noma ngilomncane noma ngilonjani noma sakubikele leyo ndzaba awuthathi ucingo wena udumele ushayele bhuti lomkhulu hey mnakethu hey kwentakalani Ya. wena ya. phela sowungumfati webantu Shada. lindza ulindze Ya. bomnakenu bomnakenu sengisho yena bhuti lomdzala nguye loyodosa lucingo akubikele Usho yona nakhona sibali lapho yona umuphe mbamba. indlebe NgesiSwati kuyosuka yena bhuti lomkhulu futhi aye ekhakhakho Ayokucela. oyoku ayo- ayo- ayokucela Siswati sibali siswati. basekhakhakho leso sibali. ukukubo ukuthi bakunika ngakho emalanga ngoba bakunika 2 days ngoba bakunika ilanga linye Kukubo Uyayiva indaba. sibali. Kwakhona lapho nasakucelile bhuti lomkhulu akusho ukuthi wena uyoba ngiperepere lekhaya wena uyoba yindlebe yakhe Nemndeni sibali. uyolalela lesikukhulumako yebo kona nawunike leli thuba uyokhuluma mina ngibathi labo anti labakhona labo sisile bethu lesebakhona nyalo ngoba sebasilungu sebakhulela emicashweni yini ngoba lemicashweni sokwathiwa kusemakhayeni akungadi mina ukuthi kanti siswati sithini kahle kahle hawu Ishaya isamba safa sibali. bodzadzewethu bodzadzewethu sesabakhulula ukuthi abahambe baye emendvweni selufuna kuperapera tindzaba tasekhaya hayi bo kahleni kuphapha mani kahle yekela lamathenjwa tindzaba tabomnakenu nabodzadzewenu labasela bangenze ekhaya tilungiswe ngibo wena awusasiye wakulelo khaya Shaya isamba sibali. songulamathenjwa wena Shonile ilanga Hawu, sibali. yenkulunkulu.